Национ музейы байгом зындгонд нывгӕнӕг Дзанайты Азанбеджы сфӕлдыстадон равдыст. Мадзал сарӕзтой нывгӕнӕджы 100 азы юбилейы кадӕн. Экспозицийы фенӕн ис Дзанайты Азанбеджы 133 куысты. Сӕ фылдӕр хай райстой национ ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы музейтӕй, стӕй хицӕн адӕймӕгты ӕмбырдгӕндтӕй. Дзанайты Азанбеджы курдиат уыд ирд ӕмӕ алывӕрсыг. Уый бӕрӕг у йӕ графикон куыстытӕй, нывтӕ ӕмӕ скульптурӕтӕй. Нывгӕнӕджы куыстытӕн сӕ фылдӕры ӕвдыст цӕуынц Нарты кадджыты хъайтартӕ, алайнаг истори, граждайнаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы стыр хӕстыты цаутӕ. Авторы ӕхсай нывӕй фылдӕр адӕм фендзысты фыццаг хатт. Равдыстмӕ сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой Дзанайты Азанбеджы куыстыты каталог дӕр. Бирӕ куыстытӕ абон равдисдзыстӕм, кӕцытӕ никуыма ничи федта. Федтой сӕ, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ нӕ федтой. Абон сымбырд кодтам сӕдӕйӕ фылдӕр нывы, нывтӕ, зарисовкӕтӕ ӕмӕ цалынмӕ нӕм цӕуой уазджытӕ ӕмӕ кӕсджытӕ, уӕдмӕ ацы выставкӕ кусдзӕн. Азамбеджы тыххӕй та цы ис зӕгъӕн, уыдис хорз лӕг, уыдис тынг зынгонд адӕймаг, кинойы аивады дӕр куыд нывгӕнӕг, афтӕ та уыдис бынтон диссаг. Фӕлӕ ирон адӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕронмӕ нӕ зонынц ӕмӕ абон нӕ хӕс у, цӕмӕй йӕ Азамбеджы парахатдӕрӕй равдисӕм нӕ фӕсивӕдӕн, уӕлдайдӕр нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдӕн.